Formandu sira husi ensinu superiór privadu ne'ebé tuir formasaun lian portugés, bele hetan mós oportunidade hodi hasai kursu mestradu no doutoramentu iha Brazíl no Portugal. Iha abertura formasaun tinan 2025 nian, ba dosente sira husi ensinu superiór privadu, no mós entrega sertifikadu ba formandu sira husi tinan 2024, Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório hateten, formasaun língua portugés ba dosente sira husi ensinu superiór privadu sira-ne'e, atu iha koñesimentu kona-ba língua nian, tanba Fundus Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, kada tinan oferese mós bolsa estudu ba dosente sira husi ensinu superiór privadu sira. Formasaun ne'e atu ajuda dosente sira hodi hasa'e koñesimentu iha língua portugeza, no iha oportunidade atu hasai tan kursu mestradu no doutoramentu iha Brazíl no Portugal. Ita-boot sira hatene katak lei baze do ensinu superiór mós aprova ona, promulga ona husi Prezidente da Repúblika. Tanba ne'e, hanesan ministru, kontinua hatete ba ensinu superiór sira atu kontinua hanorin ho lian Tetun no lian portugés. Ne'e importante ba ita-nia rain, atu ita forma ita-nia joven sira hodi lori país ne'e, nasaun ne'e la'o ba oin. Ne'e importante. Haree husi partisipasaun, ha'u haree di'ak tebetebes, ba instituisaun ensinu superiór sira hotu-hotu haruka sira-nia dosente. Ohin profesora ida ne'ebé ita-boot sira haree kuandu ba foti mestradu iha Portu, ohin nia halo nia diskursu iha portugés. Dezafiu saida mak nia hasoru, i nia esplika hotu iha lian portugés, ne'e di'ak tebetebes. Atu nune'e motiva ita-nia maluk timoroan sira, liuliu sira ne'ebé hanorin ensinu superiór privadu sira atu kontinua tuir formasaun língua portugeza. Tanba ita haree katak ensinu superiór privadu sira komesa krese. Tanba sira-nia envolvimentu, profesór sira ba tuir kursu, ba mestradu iha Portugal, iha Brazíl, komesa aumenta. Ne'e dezafiu ida ba UNTL iha futuru. Entaun, ho IPB, tanba ne'e IPB, UNTL tenke prepara an ho di'ak sira-nia profesór sira, hanorin sira-nia estudante sira ho lian ofisiál, atu bele iha kompetisaun ne'ebé di'ak iha futuru mai. Formasaun ne'e tinan ida. Depois de formasaun, Fundus Dezenvolvimentu Kapitál Umanu loke bolsu. Sira tuir fali teste, sira ne'ebé hetan valór di'ak, sira tenke ba kontinua mestradu ou doutoramentu, konforme kursu ne'ebé iha. Formadora husi Institutu Profisionál Canossa, Aldina da Silva, agradese ba governu tanba bele fasilita ona formasaun língua portugeza, maibé nia parte sujere atu halo mós avaliasaun ba formandu sira-nia koñesimentu. Ante formasaun língua portugeza, ha'u sente la'ós de'it ida-ne'e ba ami to'o ona nia rohan. Hanesan formasaun ida ne'ebé ami sei kontinua nafatin, tanba foin B1, entaun sei ba iha B1.2. Entaun formasaun la'ós to'o iha ne'e de'it, sei iha kontinuasaun. Ha'u sente orgullu tebes ho formasaun ida-ne'e tanba sira língua portugés hanesan mós língua ofisiál iha nasaun RDTL. Ami atu sujere de'it ba governu, liuliu Ministériu Ensinu Superiór, hamutuk ho FDCH, hamutuk halo avaliasaun di'ak liután ba iha kursu ida-ne'e, tanba kursu ne'ebé ami to'o ona nivel B1, maibé presiza iha avaliasaun atu nune'e, hanesan iha formasaun ne'ebé mínimu iha parte balun presiza hadi'a. Liuliu hanesan kona-ba eskrita, tanba ami bele to'o ona iha ne'e, maibé presiza governu bele halo avaliasaun liuliu ba formadores sira, atu nune'e sira mós ba iha formasaun ba partisipante sira bele halo avaliasaun di'ak liután ba oin. Formasaun língua portugeza ne'ebé mak Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura no Fundus Kapitál Dezenvolvimentu fasilita ba dosente husi ensinu superiór privadu sira, hahú husi tinan 2019 to'o tinan 2024, hamutuk 700 resin. Lamberto da Silva, GMN.